Колхоз тэрийэр мунньах буолар сураҕыттан Уулаах үөрэ санаата уонна өр дьыллар усталарыгар көхсүгэр ыар баттык гыммыт абатын кулубаҕа этэргэ сорунна Колхоз кэлэр, колхоз мунньар мунньах барыахха наада, эбэ торуму бэлэмниэхпин наада эбит. Киири Уулаах, дорообо. Дорообо, туохха кэллиҥ? Мин икки харах көрөхпүн баарыппын, этэн ис. Уулаах тугу иһиттиҥ? Тугу иһиттим да, колхоз колхоз мунньаҕа буолар үһү сарсын. Онно уже бэлэмнэн барыахпын наада бүгүн. Нохоо уулаах, мин эйигин хаста да баҕабын. Буолбунаабытын иһин дьоннор иһин сиирбэр абааһы көрөллөр. Эн Бакыр нэһилиэгин 12 киһи киһитин өлбүтү кэнниттэн өссө буолбатын да? Уйбаан анньыһын саҥарыма, миигин колхозка киллэрэр. Эн эн сэрии кэмигэр 12 киһи өлбүтү кэнниттэн өссө Бакыр нэһилиэгин үтүөлээх киһини өлөрбүттэр син биир бырастыы гыммаппын. Кэбис, бараа! Кэбис, эйигиттэн кэпсэппэппин буола. Эмээхсин, остуолгун бэлэмнээ эрэ. Уулаах аҥар атаҕынан кылыйан уот иннигэр кэлэн турунна. Онон-манан ньалбаанынан үүдэһиннэммит чааскылары остуолга уурталаатылар уонна туллубут буорунан бобо сыбаан туттарбыт тумустаах чаанньыктарыгар хатыҥ эмэҕиттэн көөнньөрүллүбүт чээйдэрин куттулар. Аҕа, ийэ, алдьарбай ыччыктаатык, оппут сатанар. Оннук-маннык буолума, бүгүн аһаан бараммыт мунньахха барыахпытын наада. Эмиэ албыҥҥа түбэһээри. Киэр буол, аны колхоз бүгүн тэрийэр мунньах буолар. Онно элбэх, элбэх дьон буолан кэлэр үһү. Аттарбытын бэлэмнээ эрэ. Бүгүн Уулаах колхозка Уйбаан хайаан уолун да кытта киириэхпитин наада. аттарыгар олорон барыахтаах мунньахтарыгар айаннаатылар.